hoy vamos a hacer slime muy bonito, económico y casero. Vosotros Este slime tranquilas, es a nosotros se nos súper queda así porque fácil usamos de hacer. una cola Vamos a mala, pero utilizar tranquilos, no os va a un pasar. bol, pintura o acrílica, cola, puede ser el silicona, bueno, no uséis silicona, y detergente. Hay gente que lo hace con almidón, pero la gente que lo encuentra, sabéis que también se puede hacer con detergente y punto. Cogeremos la cola blanca y la echaremos toda. La nuestra no sabemos por qué está muy líquida. Ahora cogeremos el acrílico para que le dé un poco de color. Esto es voluntario. Si lo quieres hacer blanco y es un poco feo, sí, pero es más bonito con acrílico. Cogeremos, entonces iremos mezclando y al final quedará un color más bonito hasta que se quede el color deseado. A continuación echaremos el detergente líquido. Iremos removiendo poco a poco. No os paséis de cantidad, aunque sea un chorrito, pero mientras no os olvidéis de remover. Y va a quedar súper, ya veréis que la consistencia se va a ir haciendo. Ahora pondremos a cámara rápida. Aquí veis. Y así es como ha quedado. Es súper elástico. Y si os quedan como estas curvitas no pasa nada. Al cabo de un rato, ya está, se van. Esperamos que os haya gustado mucho este vídeo. Nos vemos en el siguiente. Adiós.